El Bosque, Discotek, Oasis de Diversión, presenta este sábado 14 de marzo, desde las 9 de la noche, el gran concurso del baile que está de moda. Yo la conocí en un taxi, camino al club. El taxi, la batalla, el taxi. El taxi, la batalla. Demuestra tu talento bailando en grupo o con tu pareja. Las inscripciones ya están abiertas en Botica Popular. El primer puesto se llevará 300 soles. Sábado 14 de marzo, desde las 9 de la noche. Concurso de baile, el taxi, la batalla, en el Bosque, Discotek. Y no se lo pierda, sábado 28 de marzo, Back to School, con sorteo de útiles escolares y la presentación de colegialas sexys. ¡Prepárense!